Ifike yadlula inkomfa kazwelonke yomgaqo-nkqubo ye-ANC kulempela veki sishiyayo, abathunywa bengena nzulu kwingxoxo besungula imigaqo-nkqubo eyawuthi ingene eburhulumenteni ukuba i-ANC isesezintanjeni. Kambe ke xa ibesonga le nkomfa, uMengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uqhwabele izandla ungqilana kwale nkomfa ngelithi umcimbi ka-step aside makaqhubele phambili. The overwhelming view of the policy conference is for the retention of the step-aside provisions to enhance the integrity of the movement and its leadership. Ukanti ke lo mcimbi ka-step aside uyatsarha kumaphondo afana neKwaZulu Natal neLimpopo. What the President has as President of the ANC is the prerogative to sum up in his closing remarks the tone he wishes to set. And so in that selection, in suggesting that the step-aside rule is not going to be pushed aside, that now is officially the policy that has to be discussed in the branches. Kusemagxeni abathunywa ke ngokuba le nkomfa yama-55 izawuchopha ngoDisemba ukuba baqinisekise okokuba izindululo ezithe zaphakanyiswa zizawungena eburhulumenteni ngokukhawuleza nje. Ndingu-Abongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.